Mo
Tabuki a fio tua maf mavi tau loto nga tabuki a gintu bowono kuina nas pau tabuki finis kalauni ulukala watu bo toa Moe fui lupe loto plus tabuki vince spure vince sawate mabileo pilore tweet para palang-lang yung ako. Dapat ka finistungi, huwag, dapat ka siya paraya, may fanalaya tong, panamiya tong, may huwag minista, kalau ni, pasteni, kaya tok ta David Kloy habea. Ama eske dailahi al konferensi Alfredo Diolo huwag konferensi kakato huwag konferensi ko ano hibang fulma hiba mahulam-lam kau kimot huwag telefonua tau beretap sagas mok tuilah hostia umeit hagai lang kau kaya nga hostia mabay kalatay pero gufon umauloto fafeta feitawalo feitun may kaya nga tampinisi umau hak kari-kari conference himo fulma hiwa tuarik tonga Hai này gọi calabe oi feitun o calabe phong kia la ne calabe la go fonwa wai be ki kakala e tu aliku calabe phong kia tai nei go kakalai mahen be ai ono nganga tu mo fanga ko feve o loto ko ne tatau na e fonwa mat kai al tarifika o ki bonga tap Konoa si utum mengalu iyo holo la e o doki ngatu ane ofa tuarik toa langa e tua ofa ke apko hano no e musiare we no amu atau atau ki magai baka puna pe ta hifuatu ki whakaonga kamagaki he hostea pe ai hono sere tafa dai no pe fi tamo binisku mi ka ma hono kainga karitali feitun maloto honga ia karitali conference ko no hibongo fulma hiwa ke fanga ko feve loto tuari tonga kwa dawe Huufi ai fare Siasi Uesiliana tawatai na tonga ko ka do langani tu mo ke kai mo atuai ko ola ia o fakatau gei mo feila au fo do andam brinisi ya be ke tala far mo lot ai bastin malolo pe ka do da ahio pe hoko atu ke bastin lo tonga right honorable Reverend Dr. David Kloy habea Ako tui ko whaingu fua e whaingani me ngau e tau iai tongani pia mumuri. Ko e whakahok e ongo tangata i ki paisteni ai ngau eni me he kamata o au ki ono ngatang. Hei gai ai hawhamaro ia lahe ta ene peunga e ofu ko whakahok me he kai ngā siasi muri Konga e nau wawha. Ko dau hak, lang ko dau. Homore more. Hui ko dau kai nga muri kui heni, tukbe ke uki, pakatau ke wabebe. Ai ki ngawen, ke atik nau dolu, ke tau hipe, tau whetukai aki, mo tau ang whakau mea. Yung mea sasti, king
Tubo 6, Queen Nanas Pau, Crown Prince Tubotoa Bukalala and the royal families. The guest of honor, Princess Charlotte Mafle Tuita, Prince Tungi, and nobles of the realm, Chair of the Legislative Assembly and members of Parliament, Prime Minister and the ministers of the Crown, esteemed representatives of the Methodist Church of USA, President-elect and moderator of the Uniting Church of Australia, Methodist Church of New Zealand, Dr. Russell and members from the University of Christ Church, our delegation and other delegation to the 99th Conference of the FWC TONGA, distinguished guests, ladies and gentlemen, I stand before you today with immense joy and profound gratitude as we gather here in the majestic Kingdom of Tonga for the annual General Conference of the Free Wesleyan Church of Tonga. This momentous occasion not only allows us to celebrate the success stories and strategic developments of the Church, but also marks a significant milestone in our journey of faith, the unveiling ceremony of our new Church. We are truly honored and humbled by the presence of Her Royal Highness Charlotte Mafle Tuita, as guest of honor, who graces this occasion with his esteemed presence. Her unwavering commitment to the spiritual well-being of our people is an inspiration to us all. Her support and patronage of the Church has been instrumental in fostering an environment of love, unity, and compassion within our nation. We also extend our warmest welcome to the esteemed high-level members of the Church who have traveled far and wide from overseas to join us in this special day. Your dedication to the teaching of Christ and your tireless effort in spreading His message have had a profound impact on the lives of individuals and families. As we look to the future, this annual conference offers us an opportunity to outline strategic development that will guide the community churches on its continued path of success. Together we shall chart a course that aligns with our shared values, ensuring that the Church remains a beacon of light in our society. With your wisdom, leadership, and unwavering dedication, we are confident that the Free Wesleyan Church will continue to flourish and make a profound impact on the lives of our people. Royal Highness, distinguished guests, and as we present here today, I extend my heart gratitude for gracing this occasion with your esteemed presence. Your unwavering support, encouragement, and prayers are a source of strength for our Church. May we embrace this annual conference in an unveiling ceremony of the new Church with open hearts and mind as we celebrate our success, acknowledge the challenges that lie ahead, and reaffirm our commitment to serving God and humankind, promoting our common good. May the blessings of the Almighty be upon us all, and may the Kingdom of Tonga continue to shine brightly as a beacon of faith, love, and hope. Pamalo atu. Malo. Yung kitau hokoka te mua ay proklaman kahine kamata ahon o wau agadau lotu. Ko hiwe kamata ke tau lotu mo tau hu ke tau o tua hono toru nge au hono ko hulu mataha o himi toru tau taha kaka meha ke tau hiwa e ke tau apasia mua he koe potu tapueni
o kui heni ai o tua he ke o univers o ku tau ki ai alagi o kune pou mo mani o kui heni ai o tua maoni Vava'u ko hai e lawa tapa fua hono huafa tapu e kari e mau fei lau ne ongo e mau tau o kui heni ai o tua soto ai manangaia he loto o ku tere fua i kaiha mea e wha Huufia eki ke fua luluku a ho mau loto mo i ngutu o kui heni ai o tua koe o tua o isileri o ku kei tupe ai tunga o ku kei mau ai palomesi tau lotu pe mo ilo ai koe matapa o lagi Kui ke lotu whao ko ia President-elect o Uniting Church sa wisa sudi.
Mo mawava ke o tuae ai ngai whanua kotoa pē. Tau hiasi hova ake ai fia hu ke ono ao mo e kai kaila. Ke tau kau whakataha he ui ke lotu, ka mo whamole mole o tali ai ngai konga tohi o kwa atu i he po kalama. Kai kailanga e si hova e fale, ko e ngosia ai kaulanga, ko e kula noa pe. Ke tau unu mai i he loto tui mo falala kakato. Pe atuku kia ato nai e kotoa o tau iwi. Mo i kotoa o e tau whakaukau. Mo i kotoa o tau loto. I he wafa o tua ko e tupuanga o e mea kotoa pe. O tua ko e alo. Mo i o tua ko e laumali e ma oni oni. Ke tau whawhetai ki a sihova he ukulele ia. Pe kone kouna hakakai ke whoaki e nau koloa, paanga mo iwi. Ke uhi koe ngā weni, o kui kai tuunga i ha mea, ka koe ofa li oa, o tuunga i hono huafa. I he tau tuu he kelekeleni, koe whakatupu pē e sihova. Ko toi momoa ia he ahoni ki a kalaisi, koe ulu o e siasi. Ke tau whakaha e tau fia, i he tau hoko koe konga o e Siasi Uesiliana taua taina o tonga. Pea ko whakamooni e aho koe ni ke visone ai siasi, ke malu mo hao ki ai tangata eiki Falefakataha'Anga. Mo ki nau tolu te nau Huufi e ngai matapa o e faleni. Whawhetai ki a sihova ho maulau maali e, mo ia kotoa o ki a tek mau tolu. Whawhetai ki hona huafa ma oni e, o mau kole, ke hifa mai ho lau maali e ma oni. O tali ai lotu mo i kole o mau whahi. Kau eiki mei olunga. Pe ke tali ai whelaulau o atuni. I wafo e tamai mo i alo mo i lau mali maoni oni. Ke o ope ai kololia mo i langlangi o lau kuonga pe hata ingata e meni.
mga kapus, kamormore, ki time ko ni, ki fayatu, ay sekretary ay Siasi, ki FUA'AMOTU, o ngau ko tau mata. Watapuat moe falang langi. Petuke u famal malwat fakatap kakat ku fai setu ata. Kata ke u fayatu ai fakamatala ngawe. Ki langa fale nofo'anga fai fikau moe holo Siasi Uesiliana tau ataina tonga o FUA'AMOTU. Koe kamata ai ngawe. Nai fakamunuka ai ongo fale motua e ahoua o a kosi puanoa uoua. Pena e tanpou e tama kutungi e a tolunoa o a kosi puanoa uoua. Na hiksa e ahoua faa Februari puanoa uo tolu. Pea Huufi eni e a ulaki o SIULAI puanoa uo tolu. Koe kautaha na naufai e ngawe. Na e fai e ngawe ni e kautaha koe manmua construction. Koe kautaha pea e tangata iki se tuata whare ai Siasi o FUA'AMOTU. Koe aho nei kakato kia e ngawe. I he ahoni, kua kakato e ngawe ni ki he Fale Nofo'Anga whaifikau, moe holo, aia koe kakato ia e mahina e tahataha, talu, mi he kamata o e ngawe ni. Koe whaumatala ki ono whakapaanga o e ngawe ni. Nei mahino e loto o e kāinga ke whai e ngāwe koe ni, pia ne whai e henga ki ngai whonua muri, ke whai hao hoko ke tokoni ki e seniti ai talasiti i tonga ni. Whakawhitai he ne tari lotu alangi, o whakaora he whenga ke kāinga i Australia, New Zealand, Amerika mo Hawaii, pia lawai o tātana ke hangahi tulu tā, pia whonu ngutu ai si ipu, ne kaere e Siasi o whakapaanga ki e ngā wen. Nei whulau rewa e tangata iki whaifikau mo i se tuatā mo i kau whulau me talasiti ki Nuusila. O whai hono hū mai e kongalahi o e naulanga ki e ngā wen. Lolotonga ko iana e lawa pē ke whai mo e ngahi hū koloa i Tonga o kawai e toa warehouse ai Siasi. Kono whakamaa o popo e whakamore ki e ngā weni i e nea umai ki e ahoni. Ko e mahu inga o e koloalanga, nei whiunga me panga e taha miliona, tolu kilu, hiwa mano, waluafe, tolu ngea ua sin te taha ua. Ko e totongi ki he kau ngāwe, pia moe haia e ngahi mea ngāwe, nei whiunga me panga e fitu kilu, waluafe, te au mātaha sin te fitu hiwa. Ko e kātoa rewa, o e whakamore ki he ngāweni, nei whiunga me panga e ua miliona, taha kilu, maa, o noafe, whangea ua tolu sin te hiwa taha. Tampirinisi, ko e tāpuake o e ngā weni. Ko lawa i hea honi, ko ni lawa re rei pia i kaiha mo ua, pia kei toe pia e repa e talasiti nua sila, ke whakakato aki hamerenga i tongani, rewa malanga. Kore pe ke u whakamalmaluat ngai whatap toa pe tungua ke motuani ke whakahoko atu e whatongia ai si tunga matuana nau whakahoko ai ngau e koe ni tāna i pasten o whiawhia ke whakahoko atu o kakato e ngau e tu whalala mai ke ting mautolo e talasiti gamba asias pia ko ongo fia mo oni ke whaki atu ai ki o whareni ke te koe ke Huufi mo Fakatapui ia ke he kawenga kua whakatu ki ai malo.
Hoko whamaro atu ki he kautaranga, manua construction ka maha o kau ngawe. He ngawe lahe ko ikona e ahone. Ia mo Lotu Fakatapui trustee, mo e kai ngā lotu o FUA'AMOTU, ke FUA'AMOTU, ke Fakatapui, ke whawhautua ka tamai mo aro, ko rau mare maanu ni. Pa ke hoko ko koroa e konferensi. Ia mo Siasi Uesiliana tawatai nā tonga. Maro.
Ko momoi e siasi pe ko fare ni Fakataha'anga pe ai be mo fare Nofo'Anga na fai Fakataha'Anga ngawe e taim tatau pe ko na Fakataha'Anga ke Fakatapui kinawa e fai ngamare ko ni ko re ke himi raki ke kamata ai o ko ni Kono wa ngawe pom ini kono fale awan pabalo hini ela mare hi formai ke mal falen ha ele mo mafi ai ri hokelesi Whakamaa au maulotoni kei na kotoa ai mau haa o e mau ngahi kowi Siasi Uesiliana pong mo whakana ati ai tahi mo tau kapoi tari mai a Lotu Fakatapui ha ele mo mafi ha la mari ha Sone lau ma tau tolu he ahoni o he same te o fu ma fitu same te o fu ma fitu ai o pe o lohiki kai langa e si hoa e whare ko e o sia e kauranga o e kura noa pe kai re o e si hoa e koro o atu unga ampe ai tangata re o ko e kura noa ho mou a hengi ho mou moho tuai o mo kai ai maa e o sia e gure fuak ta tau pe ki hono o whaanga kai mohi pe ia. So kai ko e whanau ko inas mea si hoa ko totomi ule omi ko e fuaha manawa. Hange ko e ngahi ngahau i he nima o hatoa pe hea e ngahi fuha o te mau ki talo ki ta. Munu ia ka ko toa o whanuai e ne ho whangauna e kai maa e whahinga ko ia
Wana karea i ngā mono ngā whiri i matapā. Amen.
ke kauhiwa. Bau mari e vea mohiwa me tua hono ka bana mohiwa e wharen. Ka kuongo mai be koloa, o ea kohiwa mo yongo sia, o mo te wake whatongi ai haone, kwa mara e tapit, hiwa re rei kua whai. Pai mua e whakawhikoen ke toha koloa, o e ngawe utau whiwhi ai. Aspect programa ko piris tugi tugi ka bau ko pai ka mare tai ne tugi tape mo e tol ta hai o tua o ka fio e ka toan tape mo tupowono ko tu o tonga tape e tai ni kuina las pau mo fare o hamo tape mo e pinis kalauni pinis tubotoa ulkala Fakatapui neni ke prinsesi pule Twitter Fakatapui kia no pele Twitter mo hoi ko fanua tapatu tafaretap moka kawafus Muhammad Apure tape mo e prestenio siasi toke tā te vita koroa ia havea segeri tā lahi ma kau whaiwhekau kai uma ai ho eki konferensi karato ko tau walalo he vai ko latai he pungpongin tau wharetap au whaki he whakatapuni ka hufanga atu he tala kakato ko kamata ake e kato angan o whake ata ka whanga kakato ai whatongia ko whakakoloa ki au whakawhetai he kei tonu e ne tofala, kei tonua e ne ofa, o tau kauai he lau he aha whakakoloani. Fie ke kau whakatamo ki mautolu he kātoangan o e hauni. Pea moe maafana makehe, he kau tokolahi mai heni moe konfinisi no tau hiviva, mo wawhea mai ki he ki apini ta eloani. Ko e hauni, ko au kau mai e kau whakafafonga, me ngahe whai whonua ke he oto tongani pe muri foki ke tau whakailonga ai mo whakaata ai holo ai siasi koe vai o mo ui nae whakahuafa e he laa kua ngā whanua tupo wha ko mau whalotu koe maa o mo ui pe ko mau whinga ke hohoa tatau e whekau e lotu ke whena pasi a hingoa ki he holo mo e whatongia ke whakahoko ai. Ko kāwenga e konferensi te hiviva, huhui mo e whakatau ataina. Ko tau huhui ne whai he tātaa, nei tafe i kalevare, isa, ke vai au mo ui. Ka waka o, ai mā o mo ui, mo e vai o mo ui, pa ka kahtoia ai sakalameta. Ko holoni, ko e poupou ki e whatongia e siasi, ke na whengawe aki ki hono uki ai kāinga ki ene lotu lelei e whai ai honau whakatau ataina. Ko ola eni ai whakongosia ai kāinga pe au mau whakongosia ai kāinga maheni mo ngahi nima whaki me muri. Pe mau loto ke whawhe e konferensi he ahoni malo se mo takai ho mau masiva ka koe whaleni ko kakato malo e tokoni. Ko tokoni lahi ia ke ngāwe me he wāhinga ngāweni. Ko e kuonga ki mua, ne lata hene a tukua, ko e ki lahi, ko e wha. Pea maho e mea kotoa, pea ko e lea ia o e aho ko ia, ua kai ngako whai ki FUA'AMOTU. Pea ui ai heni a hingoa, ko e mohu lamlamu. Nai toi mau, mo e lea heni, ko e hongea mo e hoeki. Nai uinga pe ia ki he mahu ai feituuni he mea tokoni. Pea ka honge, pea ka whakaofi mai ki he oekini, he o kui kai ha honge ai, ko e whaa ia nai lata he ea o e tualikuni. Ko e ahanau ia ki he whaleni, ke holonga. Pea au kau mai ai ka ainga ki apini, he o kukakato e mea, he kukakato e maa mo e vai,
pa i kai hafi e kaia pe whenua. Koe mā, mo e vai o mo ui, o kai hahonge ai, oka takaua mo eki. Ke lau ai, ko hongea mo eki. O kua whatawange, e ngau e lerei ake whereni, ke ngau e siasi, pia ke tānaki mai tau tupu, ke nā wako laka, he ngau e siasi, pia ke mauluta hai, e tau nofo. Whakamalo atu edi, ke wheituna ta independence pio level, tuita pia mo whare, e a whea mai e mau ki kātonga ni, o wha ke tāpo e kina, e pe wheituna, o tuputupua. O whatu eni ke Palestini, mo e whatongia kafa ko ke tari o hono pore, ka umā a sekeritai lahi, ka pēha whoke, ke kau whakafonga kone whenisi. O whatawange, ke alobari ai pē whanonga anga, ke whakakakato e ngai whakataanga, pe lele i matangi ai pē ai ngai ngawe, he tau whakakone whenisi ko ta whanonga ia. Tawange, ke ne ke omi iwi, ke tau tari ai ngai whatongia, mo i ngahe pore o kuhanga mai e whanonga anga tua whaat. Watua watu, mo tawa whai eiki. Ko whai e pureoto hatakalawa, tama ko Prinisi tongi. Ta mo o whalahi, i he Princess Pure, ka koe whaape, whalangi, ke ka inga tama ko tongi, i holo, oi vai oi mo ui. Kau harari ku atu he, ha whakamaro matua ki Lotu Honga, moni. Kia te koe, Kristungi, e toi koloa, te maho ka inga. E whauponga te pasen lahi, wawikau, te vita, toke tāte wikolo i hawea, skeritari, alfire tatiola, pe mo konferensi, hono hiwa ngofuru ma hiwa. E mau whakamaro, mātua ki Lotu Honga ia. Aho ni o kupakalanga manatu, na moani ai whau tanga nai whai ho kui Charlotte, koe kuonga hono tolu. Matangi ne tonga pea toke lau. Patoa i tua liku tapu. Angi matangi ne whakalau. Fihe mai re. Ake manatu. Hei kai teke ngaro ia te au. Tau tangata e pia, tāhuri, moi hoko seiri. Ho mate aki, lotu. Ia moe opa he kakai, o au mai ki ho kuonga. Ia whaake ai kere o tai totongi. Pea mai maho ka inga, ke whai ai tau Lotu. Ia moe langa ai o pureanga o tua, i holo vai o mo ui ka mai, ai whare ki si whakapaya ki ai kau sewa niti. Ai o tua. O ku honga, ki e siasi mo ki mautolu, tau tangata, mo tau tangata, ko whai o ha moe ofu au mai ki a hou eki, o maukola i ai. Mau whakotua me he ka wikai ngalo, ai peituna. Whakapetai ahoni o ku halota tai pia. Mo pasi lima. E ko toi o tau kau matahaini mo si kau lau marie o kau mama o atu. Ye pasi nema. E mo whapetai pia ai kuna kafa. O holo koe ni. Kau mai api o kau sewa niti. Ko lawa whatongia ia tama pistungi. Wikuna ai holo, oe mo ui, kau mai whare lotu.
Pe ke whare lotu mai mo ui. Koe toe penia. Ai tā ni, pe mo tunga malanga, leo malanga tau atu. Koe Lotu Fakatapui e ngā weni ko ngai ua. Raki e kou kore kai moutolu, kai ngā utungi mo FUA'AMOTU, ke vete mai ai koloani, pia momoi mai ke Fakatapui mai konferensi. Ko ia kou pāwhia ni moutolu, kai ngā FUA'AMOTU, ke i wharen, pe ke tua, po me haki. O ke pe ko ngā lotu, ke mourau, ke whaia ke momoi koe ni. Moutolu pe konferensiu ku mou ofai FUA'AMOTU, mou kawai pe mo moutolu. Nā mou whuaki ko hi koe ngā weni. Sai FUA'AMOTU tau rau whata. O mau whia. Ko tārea e whareni, mo ngā oe ko whakahoko, ki roga e Falefakataha'Anga Fale Nofo'Anga, o Siasi Uesiliana TONGA TONGA i FUA'AMOTU, ke whakatapuia ke whaia e ngā oe, o i whatokia top tapu ki ho tau o tua. Ko re toi ngai konferensi, e mo whamamora me hake, e mo tāri mai, ke tau whatapui, e ngahi ko ngā lotu koe ni. Ia tua maaf ko koe ko ta mai aro mrau maria maoni oni koe toko toru koe ta hape. Ko koe ko maamalahi o maamani. Ko whinaro pe ia ke mau hoko koe whanau e maama ko ia. Koe whelao ki anga koe ni ki kahe tau tangata o SIULAI mo e whurua. Whurua mau hosi kaina i e whareni. Ke ilo o tua mo mau mama, ake nau tolu te nau whelo aki, mo whakatahataha mai ki heni. Ko koe hala mo oi, koe hala koe ki mo i tangata, koe mo ni koe kurau i tō tangata pia tangata, koe mo ui koe o tau tapa mo kakapa ki ai tō taha kotoa pe. Whakataha mua e o tua e whaleni. Ke hoko koe hala ke kum uia o kai, koe mauanga e moon whape, kari nau tolu o kore ki ai, koe ui whoki ke auhe, mo i whakautua mati ko tope. Koe mau e mo ui, koe mau mo ui, koe mau aluhi fo me o lunga. Pai ronga ia e keinanga mo keina e maa ko ia, e kai tene auha, ka tene mo ui pe i heni mo mama ka. Fakatapuia e whaledi o tua ke whai heni e paki o e maa mo ui. Ke malo hea ia sino mea ta mai mo i rau mari o i Siasi. Ke tofu hea katoa a rekina mo i tuku hausia. Mi he momo e maa pe ko ia. Ko hiki nau mau malo he me ai me he ngā weni. Ko nau mau ai mo i tangata. Ko koe toi tūmi he mate pia moi mo ui tangata. Alo ofa whakatapuia e whareni ki hoko ka taritau anga ke whipaku moi whiri. Koe pununga maru ke kau tau e o ngongo lelei. Tū ke mau me heni e whakaino hino. E maru ia ke SIULAI mohono ka kai. Me he whakahea e anghala. Kai ata e hau mo mau ni ke mo ui ai aho ka kai. Ronga harea moha talanoa. Pea hiwa moha whaiwa, ke hoko toa pe ia koe mahafu e tau le rei, ai kau tau o tui pektai. O koe tauranga u, o kuhu ki koe tangata koe mea wai, pea ne maru ai. Ke hoko ai whareni koe Huufi ke masiwa moe o ngosia, koe kau mamahe mo whaikata ia te na uafe mai,
ke nau malu I heni. Tuku en ki hoko koe fie maari anga o loto hoka. Pe ke ringi loro mo whaka fie maari e ke tae ki nā moe au he. Ko koe ke mua mua. Ko whingaro ia ke tolonga pe tae ngata e manatu e tau tangatani. Ke kau horo mua he whanonganga o siasi. Nana o mauloto whape aho ofa. Ke nana o moro moro mui vai ho rau kau taki mua. Ko tapu e whareni. Ko mau ofa ia moe manatu kia ki nao tolu ko ngawe e ko hiri. Kai maa e lolo to ngā pe moe kaha o I siasi. Ko koe ka pasa o I kuna ki he kaha u. O mau mea te koe e whahino hino moe tala o e mo ui. Talo mei mua I mua. Ke pehe o tua e whareni moe fia fia. E hifo mei ai ki hoka kai. Ko manawa e ngā oeni a ko mesi mo haro o wha. Ke klaisia mo kresia ai pe. E maura ngā whai ki tāni ti. Mo mea hifo. O ki kai fo e langa whare. Ka tau ka manat ke talano e whakatupu na e whai be ia he otua I e ka matanga. Fuak mai e fu mamani ko eni. Tako imis pe ia o e whare ke hano ato. Ke hano wharik tu e ngā he pou. Tako ngahe urunga o whawhanuara, kawai o tongani. O kunau ilo o tua, me ngahe whare o kunau ranga, ki nau maruai. O tua aga mea na tau mama. Karai be kuonga na e whora be o tua, o whia whio I mamani. Pana de tutuun be ki nau tore aho ko ia. Murang hata panekare. Ko ki a whio anga whakataimpe. Pe whotu ki ai be moe ori tā mo ngahi potop tapu. Ke mo omio ilo aho mou o tua I mamani. Pe hiki horo e whiloa ki anga ko ia. Ko si ai taimi. O whingaro o tua. Ko tāo e nima o e tangataha ke ngaho I hano a whioanga. Pere whotu mai ai. Palani o e tempare. Pene teu I hono kau tufunga, mono kau tamaka, mangahe maka koloa. Ke to e masani ange, ai poto a whioa o tua. Kai ke I tahu I ofpe a tangata ki o tua I mamani. Ke kuonga kui kai ke whionga e tempare mo Jerusalem. Katoe tutun beke ai ngaha sinagoge. Ke whai ai ai ako I o frofra mo I whinangaro I o tua. Pe whai ai mo ngahi o wau o tahu I o tua. O I kai ke I whangatangata pe ke whare rau a kau. O tempare mo nga sayone. Kai whai he pot kotoa be. O kui ai haka kai e tui ki he o tua. Kane te kai hiki. Ko ngahi sinagoge ko whiloak anga. O tangata pe mo o tua. Nengo nai rahi whakakwa o tua ko ne ngahi lao mo ne ngahi ako nagi. Ka koe ako nagi ai pe o sinagoge lao. Pe mga whakahino e kau parofita ke ilo o tua ai tangata I mamani. Tau munu ia. Wau mai ko tau ki whanuani, kau misnare. Mo whakaukau ai pe ke tau hi lotu pe ai ha wheroa ki anga. E ngai pot ko toa pe whotu ai e ngai siasi. Tau ki tau hi a ke ahoni. Whare koen ko langa ko whakamawai orita me wheloa ka ngā ke heia
me Falefakataha'anga e tāpana kare. Ka koe ori tā eni, mea gea ia tuki, mao e mo ui, koe vai eno e mo ui. Kei tū pē tārai ai o tua, koe Falefakataha'anga eni o kakai pe mo o tua. E a koi heni ai whorofora, pe mo tūtūni o mo ui tāngata. Pe ko tau Fakatapui e kroani. Koe ngosia ko whai e tungi ka mahano kainga. Ke masani ange, ai whaidu tau wheroa ai pe mo o tua. Kai kei hokat pe tau hi o tua. I orita ko whotu i he apini. Mo tolu mahen mo ki apini. Whakawhiao mai pe tau tangata ki mua me ta whakoe. Tūlo tui pe atungi mono kai ngā he ta whakoe. Ki motua o me konferensi ke togang he lotu. O ki he kauhara koe ni mui. Koe kāroa ngā he koroa koe na e siasi. Koe Falefakataha'anga pe mo o tua. Koe Falefakataha'anga e mamane. Koe Falefakataha'anga mo tua ko mea ke tauhi ke top tap. Koe maari e ia kai ngani. Koe ta wafe mai pe hara koe whiui pe au tāria kai whewhe holoto. Whewhe holoto. Hai ka tea wau pehe kau sai holoto pake ata mai ki FUA'AMOTU. Paka pau kai ke sai holoto pake whoki pe koe he hara. Koe kolo e nia e ka kai tauhi ki he o tua. E au sai mau pe ho nau loto. E au nau wheohi moi o tua. E ngā he koroa mo e nau kotoa pe. O whawhunga e konferensi, tawa monu atu ki, ke ilo o tua ho kāinga. Pea ke whaihe o kāinga pea moe ngahi a konaki ku whaihe o tua ki he moi tāngata. Pea ke hoko ki koroa koenu tau whia he ahone. Ho mata bāwhoke. Ke whakarere ai ho tau loto, ka tau latai. Pega ingat he taulata i mamani, pega taulata foki langi. Koe potop tapu eni o ka fio hene o tua. O tau Fakatapui eni ki ngahi ngawe e aonga ki tui o tua, pe mo e tahi o tua a i Siasi. Whakamare koe ko whakamaro te besi doata, maro. Mai kau tufunga, maro. Mo tolu kotoa be, ko mo fuaki, ki konga senit ko hi ko mo kofa koen ko afo fa ngawe ko tau Fakatapuia ko tau Fakatawange tau rata i FUA'AMOTU e ko kakai lau marie mo roto lei tau tolu ke tau hi o tau o tua o FUA'AMOTU e ngawe ko tau fleia maro pa tau him tuku ko tau Fakataha'anga ke se doa. Whalaulahi me whakaosiaki, au laklakanga i whatungian, na hononge au ua fulmahawalu. Hono, ua walu, mo mea ki tau hiwa. Se so he eiki o e mau mo ui, a whia mai ka mau whai tuku pā. E mau tau kawe ho tūtū ni, mau māte haki peki ho huawha. E eiki si hawa mohu keres, omi haiwi ke tokoni mai. E mau I kona I tau aheri, tā e uluafi, he tau o ka whai. Si sue o lava ho ofa. Ofa ne fai
Pala kufa. E mauri o mai afiona. No fo tari o ngai whekau. E kisi hoa mohu keres. O mi hairi ke takoni mai. E mauri puna e tau heri. Tā uluafi he tau whai. Gigo Sisu Christ mo fra tua ko tau te mai o fio he la mare ma ni ke tau tol ko to be ya o ta ngata amen. Conference kakado o ki kaong ai ke SIULAI. Tau whaftai ka toa pehe o toa math o miha tau whanonga pe tau inasi e tāpuak o whupoloa e ahon patulo atu tama primis tungi tamu o kātoanga tahine Princess Pule nantai presidenti ka mai conference kakato ki whakatau ke te pētoenga o tau pōkalama ki ahoni tamu te whiekau o pēta mo e conference kakato he whakawhetaia whutapoak mo toloa e ahoni tahine Princess ina e whahuanga ki he komitilanga ai palani kia mo estimate ia ngā ue koe ni kia tāria e he komitilanga koe parani kehe ia kia mo estimate kehe ka koe whiawhia koe o e ahoni kulahi ange whare ia i mea nai oange kia koe lahi ange mohono totongi i mea nai oange ka koe tanga mai he whamatara o kake hamo ua ia kia mahina reo ke aonga e whareni. Kia tau mai reo ki he koro e kini, whawhanga ki tau tolo, kia whakainu ki tau tolo, i he vai o mo ui. Whawhitai lahi tau pas katoa ki ai. Kua wanga mo konferenis kakatoa ia, us kakatoa ia. Na uhinga be whai ki whataha heni ke whakakato e asenita, ka kua kakato ia i he aho ane a whi. Koe toenga ngā oe konferensi ke aho pongpongi, koe maanga wha konferensi pe ia, wharot senturi, tātai presidenti, pia mo e whiriwhaki mima o e kau whaiwhikau ke nao whaiwhikau hoko i he taoni, pia mo e tatau mai a kau whaiwhikau te nau maroro i he konferenis koe ni, i he whiawhia a pongpongi. Ko tau poko ama hoko,
koe hoa ilo. O whaia i he tahawa tolu no. Pea o whaia i he whoke be koe ni. I he tawhato he ma o pia mara whakakoro pe i he Lotu Fakatapui. Pea i whaia i tantari a e tamapirinisi, te moe kai ngau lau me. Ka koe aha ni uhi ko si whoki o ki koro. O ko ataha pe mo tau. Papa ko mo inasi mo tohe maa mo ui, me vai mo ui, mo lere kai pe mo tohe tanga e aho. Ka koe tainu koe e kamatai ai te pile koe tahawa tolu noa hake taha. Ia aku fia tampirinisi Falefakataha'Anga ke mo se tuata. Mo kainga ke whawhi ka toa ki tau tolu ke tau lava kia. O ku ata bebe mo whanga ko whewhe, hani ihi te nao whakahau e kia e turi hopo atuai, ata pe moia, te moanga i te tu te mo whie whakahau e kia e. Māua o pito. Thank you.